Hoi anō rā e te iwi, hoki mai anō ki Tauranga Moana ki tā Te Karere whakapāho atu i ngā āhuatanga, i ngā nekenekehanga o te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu i konei i Tauranga Moana nei i tēnei tau 2026. Ka mutu, hei tā tētahi o ngā kaiwaiata rongonui nō te rōpū Corella i tae mai ki konei i te rā nei, hei tā tētahi o ngā kaiwaiata nei a Ngā Waiata Campbell, ana, Mena ka rite te pārekareka o ngā reo waiata ki Te Matatini a tērā tau, ki te pārekareka o ngā reo waiata i konei i tēnei whakataetae i tēnei wiki nei, hū, ka mau te wehi. I puta ēnei kōrero i a ia, i a ia e mātakitaki ana i te puna o te mate i tēnei rā nei. Inarā hoki e ono ngā kapa kua uru ki te rā whiringa toa i ngā wā o mua, kei roto i tēnei puna kotahi i tēnei rā tonu nei. E te iwi, kia tahuri ake ki tēnei pūrongo. Ngarungaru ana te whakaeke o ngā tāngata ki Tauranga Moana mō te puna o te mate. Whai, e ai ki tētahi kaiwaiata rongonui o te motu, kia tūpato Te Matatini. Āe, he ataahua, he ataahua ngā reo waiata i runga i tērā atamira. Um, you know, I think, I think the, the senior kapa have got a lot to look forward to. They've got a lot of skills in, the, in these younger groups. Yeah, he ataahua, he rawe. Me te pātai me pēwhea te whakaako i ngā tamariki? Ooh, pēhea te whakaako i ngā tamariki? Um, he māmā ki ahau te whakaako i ngā tamariki nā te mea kei reira ngā pūkenga. You know, they've already got it in them, you just really got to teach them a little bit of structure, a bit of warm-ups and, you know, all of that sort of stuff, just get them used to singing, but otherwise the, the talent's already there. Ko te kaokaoro o Pātetere te kapa tuatahi o te rā, hoi anō, whai muri mai Ko te tokomaha o ngā kapa toa o te motu. A, Kōkōroa, tuarua, te pū o te wheke. A, Te Wharekoro, Te Kōkōro, Pātetere, and Ngā Puna o Waiorea. Te Kōkōroa o Pātetere, Rākaumanga. Te Wharekoro, Te Kōkōro o Pātetere, me Rākaumanga. Te Kōkōroa o Pātetere, me Ngā Puna o Wairea. Engari kei te noho taiapa ngā mātua. Um, oh, mōku, mōku ake, ko te mea nui, um, kia kaua rātou e wareware ko wai te, te, ngā whānau e whakatairanga ana i runga i te pae haka, um, kia kaua rā e waiho mā, mō, mō rātou anō, engari kaua e wareware mō te hunga i hāpai i a rātou, ngā tuahiwi kaha katoa, ngā koroua, ngā kuia, uh, ngā mātua, i, um, i poipoi, i āwhina i a rātou kia eke rātou ki tēnei taumata. Kare au mō te kōrero ko wai te mea ka eke, ahakoa ko taku pēpē, tā māua tamāhine uh, i roto i te koutu, engari um, kei, kei konei mātou mō ngā kura katoa, mō ngā tamariki katoa, Pīkārere anō, he Ngāti Rongomai, he Ngāti Pikiao anō, Tūwharetoa, engari, ai, ngā kura katoa. Um, ēnei, tēnei ka mihi ake ki ngā kaiako hoki, uh, me ngā tamariki e, hoki katoa. Hoi mo te hau kāinga, haere mai e ngā kapa. Yeah, katahi te kaup, ka, kātahi te kaupapa whakahirahira, ā, me te nui o ngā kapa rangatira i tēnei rangi, ā, e hikaka ana te wairua me te ngākau ki te kite ko wai ka eke, ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ā, i runga i te mōhio kua roa nei hoki ngā tamariki nei e haratau ana i roto i ngā kura, i roto i ngā pā kāinga, i roto i ngā marae, ā, nō reira, kua tae mai tēnei puna, ā, ki te mahi i te mahi, koira tāku e whakapae nei, tae mai tēnei puna ki te whakatutuki me te whakatinana, ā, i ngā mahi kua oti i a rātou, ā, te āta whakairo i ngā tū, te āta whakarite i ngā tū, ā, mō te ekenga ki runga i te atamira. Hei te waru karaka, ka whakamōhio atu ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Pōtaka Maipi, Te Karere.